The Icelandic language. íslenska. The Universal Declaration of Human Rights. Hver maður borinn frjáls og jafn öðrum að virðingu og réttindum. Menn eru gæddir vitsmunum og samvisku og ber þeim að breyta bróðurlega hverjum við annan. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Halló, góðan daginn, góða kvöldið, velkomin. Hvernig hefur þú það? Ég hef það fínt, takk. En þú, allt gott. Hvað að frétta? Ég get ekki kvartað. Það mjög gaman að sjá þig. Þakka þér kærlega fyrir. Verði þér að góðu. Hvað nýtt? Ekkert mikið. Ég verð að fara. Það að verða áliðið. Sjáumst á morgun. Gangi þér vel. Takk fyrir komuna. Ég kem strax aftur. Góða nótt. Við sjáumst seinna. Eigðu góðan dag. Bless. Vocabulary. Rauður, grænn, gulur, appelsínugulur, dökkblár, ljósblár, brúnn, lillablár, hvítur, bleikur, svartur, grár, sími, lyklar, rúm, hús, baðherbergi, sturta, hvar eru ferðatöskurnar, vegabréf, greiðslukort, sápa, rakvél, tannkrem, tannbusti, greiða, hárbusti, handklæði, hnífur, gaffall, skeið, diskur, matprjónar, skaftpottur, kók, te, vatn, bjór, vín, mjólk, kaffi, egg, ristað brauð, sykur, smjör, ostur, brauð, hrísgrjón, fiskur, hvítlaukur, franskar kartöflur, pizza, hamborgari, mangó, banani, epli, perur, jarðarber, greipaldin, sítróna, appelsína, hindber, vínber, plóma, tómatar, gular baunir, gulrót, laukur, agúrka, kartöflur, sveppir, höfuð, kinn, háls, hár, eyra, auga, nef, munnur, hné, olnbogi, ökkli, fótleggur, fótur, þumall, fingur, úlnliður, handleggur, hönd. Sample text. Hvernig heldur það framtíðin verði? Verður heimurinn óbreyttur, verri, betri? Hvað segir Biblían? Guð mun þerra hvert tár af augum þeirra og dauðinn mun ekki framar til vera. Hvorki harmur, né vein, né kvöl framar til. Hið fyrra farið. Opinberunarbókin kafli 21, vers 3 og 4. Biblían 2007. Hvað þýðir það fyrir þig? Gefandi og ánægjuleg störf. Sjúkdómar og þjáningar verða liðin tíð. Eilífa hamingju með fjölskyldu og vinum. Hægt að treysta því sem Biblían segir? Já, og ástæðurnar að minnstakosti 2. Guð færum að efna loforð sín. Í Biblíun Jehova Guð einn kallaður alvaldur, því að máttur hans ótakmarkaður. Hann því fullkomlega færum að breyta heiminum til hins betra, eins og hann hefur lofað. Guði ekkert megn, eins og segir í Mattheusi kafla 19, versi 26. Guð langar til að efna loforð sín. Í Biblíunni segir til dæmis að Jehova þrái að vekja fólk upp frá dauðum.
Í Biblíunni líka sagt frá því að Jesús, sonur Guðs, hafi læknað sjúka. Hann gerði það vegna þess að hann langaði til þess. Jesús var lifandi eftirmynd föður síns og þráði að hjálpa bágstöddum. Við getum því treyst að bæði Jehóva og Jesús vilja að framtíð okkar verði hamingjurík. Til umhugsunar, hvernig ætlar Guð að breyta heiminum til hins betra? Svar Biblíunnar að finna í Mattheusi kapla 6, versi 9 og 10 og Daniel kapla 2, versi 44.